Tuzing caan i meisernak hmun ah rak i hrawm khomi miphun a daw i miphun ca zohchun awk aa tlakmi nu le pa, u le nau nan dihlak cungah lunglawmhnak kan nei ti kha Western Melbourne Chinland Club aiawh in vun chim ta kan duh. Hi a pakhatnak ah zeidang kong kan kal hlan ah hi kan tuahnak a hnawhchan a ruang hi ka vun chim hmasa lai. Kan hnu zarhkani ah khan CNF headquarter lei in siseh kahin General Secretary Pu Zing Cung siseh cun General Secretary 3 Pu Phawng Lian he phone kan i chawn i a zei khom a si zongah hihi a luanciami caan ah CNA cu ram le miphun ca minung 80 tiang lu an tho cang. Asinatein cu pawl lu a hlohmi cu mi tampi nih rak theihmi a si lo. Tutan kan tawnmi hi cu chikkhat tlokal ah kaa kip i ummi Chin miphun nih an kan theihpi dih tikah hi kan tawnmi hi hmual a ngeimi, hi kan tawnmi nih hin thil a cangter khomi thil a si. Cucaah cun a zei khom si zongah hihi thaizing zarhpi ni ah program te anmah memorial service te nan rak hman piak cio nak lai kan in nawl hna i ti khan phone kha an rak ka chawnh. Khala cangka khan khua ka ruah i a si hihi Kain nih Abel a thah lio ah khan Pathian nih Kain kha Kain na no Abel dah tiah a rak hal tikah Kain nih ka nau cawngtu ka si lo tiah a ti. Asinatein Pathian nih Kain sinah a lehmi cu Kain, nangmah kut chungin thi na chuahmi na nau Abel thisen nih dakaw vawlei tang in a kan auh cu ti kha Pathian nih a vun ti colh. Cui ka lung a chuak ngaimi cu hi hna pahnih an thisen nih hin vawlei pumpi a hnin dih i Pathian sin tiang a phan lai timi hi zumhnak le ruahchannak ka ngei i hi kan tawnmi thawng hin kan ca luatnak a si te men lai timi kha keimah pumpak in ka rak ruah. Cutikah ka leimi hna cu a si, kan hman lai. Hmanpiak khawh ding in zapi sinah thawngthanh kan i zuam lai. Amah belte hika ram cu nan theih bantukin thaizing zarhpini si cang lai. Khoika hmanh ah information kan pe manh ti hna lai lo. Rian kan ṭuan tik zongah nauta rianṭuan a si i a biapimi si. Cucaah cun kan tuah tikah zeidah kan tuah hnawhchan um lai. Pakhatnak. A pahnihnak ah zeidah a hmu si timi zong hi kan langhter ngai a hau tikah atu thaizing ah hin tuah u silaw CNF CNA lei in zei statement pakhat tal nan kan tuah kho hnga maw? Cu nan kan kuat kho ding si ahcun kan in tuah piak ko hna lai, kan tuah piak ko hna lai kan ti. Natein nan tuah kho rih lo si ahcun ca hi thong ko usulaw ṭha hnga lo maw atu lio ah khan ka ti hna i anmah zong nih ah cucu thil ṭha si an ti i anmah upa kha an i ceih ṭhan i thla ni 29 tu ah vawleicung kaa kip ummi Chinmi dihlak miphun khat tiah hmang u si ti kha biakhiahnak a rak um ruangah tuchun tuni ah hin kan hmannak a si i zingka peng ah hin zei ruang kan hman kan ti si ahcun hika ram cu zanlei ah mah le pumpak pawcawmnak caah rawl ei tirawl i zarhnak a si cun herbo tete zarh chung rianṭuan a si tikah caan ngei lo caah zingka tuan deuh in kan thawk lai i zanlei ah tuan deuh in kho usih ti kan duh caah atu zingka peng ah hin kan rak tuahnak a si. I a pakhatnak ah kannih rianṭuantu upa cu mipi lo in nanmah hruaimi lo in a ṭuan khomi kan si lo, kanmah lu cung a dirmi nan si ti kha hika hmun in vun chim ta ka duh. A pahnihnak ah atu ah hin ca kan relmi ah khan nan thei lai khet tiin kan hman hna. Hihi zei ruang a si kan ti si ahcun Facebook le Laiforum ah tampi nan hmuh lai. Corporal le private tiin an rak ṭial. Corporal ti cu sen hnih ti si ralkap chungah private ti cu sen a hmu rih lomi ti a si. Natein Facebook le mail ah khan mah khan an rak ṭial tuk tikah kan lung kha a ṭha cio lo i ca kan rel cio i phone kan i chawnh cio i hihi corporal le private ti maw kan hman hna lai kan ti i anmah sin headquarter le headquarter lei in an i ceihmi cu annih cu sen hnih le yuyu sen auh angki khi dakaw an thawi cang i Kachin ram ahcun bulawng training cu an kai cang cu. An uniform cu zeitindah kan ṭhutter kan ṭhut ṭhan te hna lai. I bulawng training an kai chungah an thih phunphun khan cun an training zong an ong cang cu ta ti kha anmah le biachahnak an ngei caah bulawng tinak cu Mirang in cadet ti a si i atu ah hin cadet ti kan rak hmannak a si timi zong kha hika hmun ah vun theihter vun sinah theihter ta ka duh. Hi a pahnihnak ah keimah atu i Sayapa Hmung nih tampi a rak chim cang ko natein ani party le veilei in a rak ṭialmi si. Kei tuzaan tuzing caan i ka vun chim dingmi cu anmah kaphnih chungkhar ngaihchiatnak le lunglawmhnak cabia le anmah CNA chungin ca statement te an chuahmi te kha hika hmun ah hin vun chim ka duh. A pakhatnak kan chim hlan te ah Corporal John Biak Tin Lian hi kum 25 a si. Cun Corporal Cadet Bawi Ram Khak hi kum 19 a si. Mino te an si ti kha hika hmun in vun chim ta ka duh. Hika hin Cadet Biak Tin Lian John Biak Tin Lian hi a pa nih hi Reverend Lai Ram Pu nih a vun ṭialmi si i cucu pakhatnak ah vun rel ta ka duh. Cadet John Biak Tin Lian le Cadet Bawi Ram Khak Memorial Service ah chungkhar lei in tatawi chimmi ti si tlangpi ah Rampi um Chin miphun u le nau le hawi le kom dawt hna. Cadet John Biak Tin Lian le Cadet Bawi Ram Khak ah thihnak kong Bawi Ram Khak thihnak kong ah Chinram um innchungkhar lei in biachimnak caanṭha nan hun kan pek caah kan lunglawmhnak hi a sang tuk hringhran. Bia tampi nan hmai ah kan chim kho rih rua lai lo. Bia tam deuh kan chim lai kan ti ahhin kan mit chungin tifim a luangmi nih a kan chimhkanh lengmang rih ai. Kan hrawm le kan ṭang a kan phih i kan hmur le kan kaa in kan aw le kan an a chuak kho hrimhrim rih lo. Cadet John Biak Tin Lian tuan ka tawi. Cadet John Biak Tin Lian cu 1992 August ni 3 ni ah Hakha khua Awtu sang ah a chuak. A chuah zan bak ah Pathian sinah thlacam piaknak rak tuahpiak a si. A nu le a pa hna cu Hakha peng Ruavan khuami Reverend Lairam Pu le Pi Ni Tum an si. Unau chuahpi panga an si i Cadet John Biak Tin Lian hi upa bik changtu a pahnihnak a si. Chuahpi u le nau hna cu Nancy Zing Hlei Par, Chin Green Network ah rian a ṭuanmi, a pahnihnak ah Cadet John Biak Tin Lian CNFA, a pathumnak ah Joseph Kap Tin Hmung, Pyine Upadi zung ah a ṭuan. A palinak ah Van Cung Cin, CCC, BA English third year a kai lio si. A panganak ah Peng Za Hnin Thang, tangriat a kai lio a si. 2011 kum ah Falam BEHS No. 1 sianginn ah sianginn inn tanghra a ong i upadi kum khatnak correspondent in a phit lio a si. Kum 2013 January nili Independent ni ah amah hnatlak te le nu le pa nih thlaza campiak bu tein CNAF, CNFA ah a nunnak i thap bu in a lut. CNA ralkap training a dih in Aizawl zung ah computer tlaihpiak pah in zung rianṭuan zung rianṭuan a bawmh hna. Kum 2014 March ni 20 Chin Revolution Day ah Corporal senhnih an pek. Kum 2014 October ah CNA ralkap pahra hna cu Kachin ram Laiza ah bulong training kai ding ah Chinram in an an bawm. Bulong training an tuah cuahmah lio 2014 November ni 19 ni ah Kawl cozah ralkap kuanpi hna in an an nunnak a ciam. Kan fapa Pa Biak hi Biak Biak hi CNA luhnak ding ah nu le pa nih kan forh chammi le kan fial chommi a si lo. Amah lungtho tein hi rian hi aa thim hrimhrimmi a si. Nu le pa zong nih fapa pali le fanu pakhat kan ngeihmi chungin fapa pakhat nih ram le miphun caah ka nun ka thap ve lai a timi cu kan i lawmh bikmi ni kha a rak si bal ve. CNA camp ah a kal laimi zing cu kan chung kan chung takhar tein hmunkhat te ah kan ṭhu ṭi hna i hringtu a nu nih thla a campiak. A nu thlacam lio ah kan pa farual, kan nu farual, Kan cerh hrim lo caah kan ṭang i dong buin fak tuk hringhran in kan rak ṭap. Kei nih Ceu tiang motorcycle in ka thlah. Chunnitlak kan pafa kan rawl a ṭam lo caan ah ti din lo rawl ei lo tein Ceu cu zanlei suimilam 4 ah kan phan. Ṭio CNA camp ah zankhat ka riak. A thaizing cu zingka te ah kan pafa le Pastor Tarzing he camp chungah lam kan lengṭi kan lengṭi. Chun hnu ah kir ding ka si i ka kir lai ah Pastor Tarzing nih CNF camp biakinn ah kan fapa thla a kan campiak i lungdiriam taktak cikcek tein kan rak i ṭah len. Kan Chinram bulong ka Chinram bulong training kai ding ah Chinram in a kal lai mi zingka te zong ah a nu nih thaithawh a chuanpiak hna i Nuam ukmak in an ei. An kal lai ah ka saherh tiah tlawmpal ka cah tak hna. Ka cah tak hna hnuah thla ka campiak hna. Kan chungkhar in mawṭaw gate tiang kan va thlah. Kan, kan fapa Biakbiak cu mawṭaw cung a kai i a ṭhut pah in a ṭah thluahmah ko. A ṭap thluahmah ko kha kan hmuh. Mawṭaw cu aa thawh. Mawṭaw ke cu duhsah duhsah tein hmailei ah a vun i mer. Zuam ah khin cun kan kan fapa kan fapa Biakbiak le a hawile cu kan kun kan i lengset len. A thi lai i a nun nih a rak kal cia cang a si hnga maw? A mitthli aa hnawh pah bu khin Chinram Hakha khuapi cu a liam tak riangmang. Biakbiak nih mitthli hnawh pah bu in a liam riangmang lio te kha kha cu leican tong tiang kan mitthlam ah a cuang zungzal ko ṭheo lai dah kan ti. Cucu a hnu bik kan tuanbia cu a si. Kan fapa biabiak a tuanbia hi a tawite kan caah hin mi ṭhepkhat te lawng a si. CNA lu ah aa thawh lai te ah a nu nih bia a cah takmi cu ka fapa biakbiak fapa pali kan ngei hna i nang cu ram le miphun caah na nun naa thawk caah fapa ngei hmanh kan ngei cang tiah kan i ruah upatnak kan in pek. Na nu le na pa cu an hringtu kan si ko nain nihin ni thawk hin na nu le na pa fa na si ti lo. Nang cu ram le miphun fa na si cang. Cucaah nihin ni thawk cun ram le miphun fa ka si cang ti kha zeitik hmanh ah va philh hlah. Ram le miphun caah na pum naa pek pekpek hnu hnu cu na cungah zei bantuk harnak le ṭihnung thil phunphun a tlun zongah na hnulei bel in na kir hrimhrim ti lai lo. Na thi zongah na nun zongah ram le miphun fa na si cang. Hnulei ah na mer i Na kir ṭhan cikcek ahcun na nu le na pa hi ram le miphun hmai kan khamh lai lo i Pathian hmai zong kan khamh lai lo tiah bia a chah. Vawleicung khuaza vanram tang a ummi ram le miphun dawtu Chin miphun hawidawt hna, kan fa Biakbiak a thihnak ruangah nan khuakhan le nan thil tuahser ning kan hmuh tikah kan i lawm tuk ah hin mu. Kan ning tu a zak tuk ko. Kannih nu le nu le pa le chungkhar nih siseh, biakpiak nih siseh, ram le miphun caah zeite tal kan santlaihnak le kan ṭhathnemnak hi pelpawi te hmanh a um lo ti nan theih ko bu in John Biak Tin Lian le Bawi Ram Thak caah vawleicung ramkip a ummi Khrihfabu kip nih Nan biakinn cio, nan, nan biakinn cio ah upa peknak le thlacam, thlacamnak caan nan kan hmanpiakmi cu kan i lawm kho taktak. Kan i lawmhnak a pinleipi tiang a phanmi lunglawmhnak a si. Hi thil nan tuahmi nih hin Chinram le Chin miphun caah Kan hmu bal, kan hmu bal rih lomi, kan, kan phan bal rih lomi thil thar a sertu le a kan hmutertu, a kan phanpitu a si hrimhrim lai timi tuanbia thar cu kan i ruahchan. Cadet Cawn Biak Tin Lian le Cadet Bawi Ram Hngak thi ruangah chungkhar fa an sinak vialte cu ram le miphun nih nunnak fa ah an canter. Chungkhar kan ṭahnak ding mitthli vialte cu ram le miphun nih nanmah ṭahnak mitthli ah nan i lak. Chungkhar kan ngaihchiat ding vialte cu ram le miphun nih nanmah ngaihchiatnak ngaihchiatnak ah nan i bawm. Chungkhar kan rian vialte cu ram le miphunpi nih nanmah rian ah nan i chiah i ṭuanvo nan lak dih. Cucaah nihin 2014 November ni 29 ni cu kanmah chungkhar caah cun vanram fate kan co ti hrimhrim a si tiah kan i ruah. Chin miphun nan dihlak hi kan caah mi bantuk nan si. John Biak Tin Lian le Bawi Ram Khak thisen tu hi Chin miphun dihlak nan thlacam aunak thawngin Pathian nih cohlang hram sehlaw kan tum zauk democracy ram thar kan cohlang ah cang hram ko seh. Maw kan fa biabiak le pa kap hna, nihin cu nannih cu nan sunglawi tuk. Nihin cu nan min a thang tuk. Nihin cu nan bawi tuk ai khi dah. Chin miphun dihlak aa dawtnak thawngin le kan biak Pathian dawtnak thawngin fawh a si hi thawngin fawh a si hi. Rauthla in run lawmh hna u law upat run pe hna u mu. Maw ka fale hna, nan nunnak thisen ram le miphun caah nan pek hi a phu bak ko nan ti cang ko lo maw? Nan ti cang ko lo maw cu? Pasal thi ciocio ah nan thi ti aa riam cang ko lo maw? Nan liam seher duh ti hlah u. A rauh hlan ah nan sinah kan ra ve lai. Cu ni ah diriam tein kan i kup in kan i, kan i hnam len te hna lai. Khi tikah cun kan me a rem te cang lai mu, rak kan bawm hrimhrim te u mu, mangṭha. Cadet George Biaktinlian le Cadet Bawi Ramkap upa peknak le thlacam piaknak hmun ah a ra khomi Chin miphun le hawikom dawt vialte hna nan dihlak cungah Pathian nih thluachuah in pe cio ko hna seh. Amen. Chinram hi Reverend Lairam Pute chungkhar Hakha Chin State November ni 27 John ni hihi John Biaktinlian nih i a nu a nu le pa an ka cah a si. A pahnihnak ah Cadet Bawi Ram Hlan Tun Za Tawi. An nu sining kan hmuhmi a simi hi vawleicung khuazakip um ram le miphun a dawtu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Nan tuahmi thil kip cungah kan biakmi Pathian nih thluachuah in pe cio ko hna seh. Kan fapa Ramhak Lian Thangmi Bawi Ramhak hi an va kan ngakchia tiah Ramhak Lian an rak timi a si. Thangpi hi ram le miphun ah miphun caah so a ṭuan manh hlan ah mual a kan riam takmi kong he pehtlai in lungfahnak a kan tuarpitu vawleicung um Laimi unau nu le pa lila Khrihfabu kip in kan ngaihchiatnak le kan thilrit a kan tuarpitu, a kan hnemtu, thla a kan campiaktu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Pathian nih thluachuah in pe cio ko hna seh. Cadet Ramhak Lian Hngakpi hi kum 19 a si. Cadet Ramhak Lian Hngakpi cu Pu Siang Hu le Pi Ṭial Kip nih Tlangpi, Thantlang peng Tlangpi khua ah September ni 3, 1995 ni ah an hrinmi fa a si. Chuahpi unau ah Pi Mang Tin Tling Bawi an ngei le amah Cawn Ramhak Lian Cadet Ramkhak Lian an si. A siangkainak tangcheu in tangsarih tiang tlangpi ah ca cawng, tangriat in tanghra tiang Hakha a kai. 2013 kum ah amah hnatlak te le pi le pu, nu le pa chim le theihternak tuah bu, tuah bu in CNA ah pumpeknak a tuah. Amah a fimthiamnak nih cun a timh hrimhrim lo nain nan dawt tuk ruangah 2014 October in Kachin ram Laiza ah Bulong training a kai. 2014 November ni 19 ni ah Bulong training an tuah cuahmah lio ah Kawl ralkap nih bomb in an kah hna i mual a kan liam tak hi a si. Cadet Ramhnak Lian Thakpi hi a chuahka in pi le pu sin in a ṭhangmi a si. Kum 12 a si tiang a nute Pi Par Zi nih a zohkhenhmi a si. A ngakchiat lio ahhin bawlung chuih hi a huam ngaimi a si. A upat hnu ahcun computer lei hi a huam ngai nain a cawng kho manh lo. Khakpi hi minunzia ṭha, mi fel ngai a si. Pi le pu, nu le pa nih kan i zohthla ngai vemi a si. Mi biachim thiam a si, capo hin ka min hmanh ah pei ram kha lian nan na kan sak cu Lairam cu ka thi tiang in ka hngah ko lai tiah a ti tawn. Malaysia ka kan fial ah hin Lairam hngaktu ka si lai kan ti ko hna cu cuteh tiah a kan leh tawn. Kan lung a sawt lio a si caah nan sinah lunglawmhnak hi a ṭial zia hi kan duh ning in ṭial thiam lo a ruah zia tu rak kan thiam ne u lunglawmhnak tampi he a nu Pi Ṭial Ki. Donghnak bik ah CNA lei in ramdang ṭialmi pakhat. Ngaihchiatnak roca Chin National Army General Headquarters Chinland Chin miphun ralkap CNA Cadet John Biak Tin Lian le Cadet Bawi Ram Hak cu Kachin Independent Army Military Academy ah ralbawi sinak ding officer training an kai lio November ni 19, 2014 ah Kawl ralkap kut in an nunnak a liam. CNA vialte kan ngaih a chia i kan lung a fak. Kan Chin miphun nih kan sunghmi kan covo hlamṭhannak, kan vawlei dirkamnak le kilvennak caah nunnak an pekmi a si. Cucaah CNA nih upat kan pek hna. An kaltakmi an nu le pa, u le no cingla rualchan vialte an ngaihchiatnak kan hrawh kan i hrawm. Pathian nih an mitthli thawt hram ko hna seh tiah thla kan cam. Cadet John Biak Tin Lian cu January thla nili 2013 ah CNA a lut i March ni thum 2014 ah sen hnih a hmuh. Bokhat training a kai lio ah a kan liamtak. CNA a ṭuan chungah kan upa te nih midai mi nunṭha tiah an hmuhmi a si. Cun hlasak hlaphuah thiam le aw ṭha a si caah kan biaknak le lawmhnak puai pawl caan ah kan bochanmi a si. Cadet Bawi Ram Hak cu November ni nga 2013 ah CNA a lut. CNA ralkap training ah zohchunh tlak laksawng a hmu. Hi laksawng hi training a kaimi dihlak chungin minung pakhat lawng thim a si. Bokhan training a kai lio ah a kan liam ta. CNA a ṭuan chungah cunglei upa pawl nih an rinchanh ngaimi a si. Medical training le training dangdang ah a ti ṭha bik lei ah a um peng ve. Cun hringtu a nu cung i a zohkhenh ning le a dawt ning ah kum note sihmanhsehlaw puitling lungthin a ngeimi a si. Kachin Independent Army Military Academy ah officer training kan kaitermi hna cu hmailei CNA ralbawi le hruaitu a si kho dingmi tiah bochannak nganpi he thim ciammammi an si. Training an dih paoh bokhat pek ding a si. Training a dih hlan ah a kan liamtak i kan zam a ram taktak. Zeitik hmanh ah CNA nih kan philh kho hna lai lo. Cadet John Biak Khin Lian le Cadet Bawi Ram Khak nih Chin miphun zalonnak caah nunnak pek ding in biakamnak an tuah. Biakamnak an tuah bantukin nunnak an pek taktak. Chin miphun nih zalonnak a hmuh hlan tiang zumh awk tlak le fek tein anmah bantukin kan biakammi kan dirpi zungzal lai. Upatnak he Brigadier Hrang Ding Ṭhai, Chief of Staff, Chin National Army. Cucu nulepa chunglekhar le CNA in an rak ṭialmi si i atu lai an ca kan hmuh bang i kan nu le kan pa cio hi kanmah bantukin umter an duh ve tawn hna. Miphun le ram caah kan i pek lai an tinak cungah an thlo hna lo. Miphun le ram caah ram rianṭuan timi hi a sawsawh minung nih ṭuan khawhmi a si lo. Hi a ṭuan khomi hi puitling lungput Pathian nih hrinchihmi minung an si ti hi kei zong nih ka hmuh. Cucaah cun nu le pa, u le nau hna, tu hi a thimi, nunnak a thapmi kan unau hna pawl hi zeitik hmanh ah kan philh hna lo i chungkhar nu le pa ca zongah thlacam rak bawm hna u law miphun zalonnak kan hmuh khawh nakhnga hlanlio bantuk tein nan thlacamnak ah na kan tel zungzal u ti kha ka va donghnak ah chim ka duh i chim ka duh i hika hin video tein minute 5 lawngte CNA an rak um lio an cawlcanghnak le hi thawng kan theihnak te tlawmpal te hun piahnak a si lai i cucu kan caan program hmannak a si lai i keimah le sayama hmun nih kan rak hmannak cu cu vial cu a si lai i chairman ka kan rak hman te lai. Atu cu video kan zohnak caan si ta lai.